Алайнаг гимназы ахуырдзаутӕн абон сарӕзтой бӕрӕгбоны мадзал, ахуырадон аз кӕй фӕци, уый фӕдыл. Фӕстаг дзӕнгӕрӕгмӕ саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ ӕмӕ Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Кучиты Руслан. Бӕрӕгбоны фӕдыл ахуырдзаутӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой. Сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ, радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ акодтой зарджытӕ ирон ӕвзагыл. Уый фӕстӕ сын балӕвар кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Бӕрӕгбон мадзалы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕггаты Фатимӕ. Стыр арфӕ кӕнын, стыр бузныг уын зӕгъын, кӕй архайут, кӕй ӕрбахатдтат уӕ сывӕллӕтты ардӕм, мӕ кӕй нӕ рох кӕнут нӕ мадӕлон ӕвзаг, мӕ не гъдау. Стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Ахӕм ныхӕстӕй Битарты Вячеслав райдыдта Алайнаг гимназы фӕстаг дзӕнгӕрӕгы бӕрӕгбон. Абон скъоладзаутӕ загътой фӕндараст радон ахуыры азӕн. Цӕттӕ кодтам рагӕй, ахуыр кодтам кӕфтытӕ, зарджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди бӕрӕгбон. Гимназ нырма дыууӕ азы йеддӕмӕ нӕ кусы, фӕлӕ йӕ ахуырдзауты ӕнтыстдзинӕдтӕ бӕрӕг сты республикӕйы ӕндӕр скъолаты хсӕн дӕр. Кадджын мадзалы сывӕллӕтты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй. Райстой сӕ ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы сӕрдар Кучиты Русланы къухӕй. Уый куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Алайнаг гимназ стыр ӕвӕрӕн хӕссы ахуырдзауты сӕ сабибонтӕй ирон ӕвзагмӕ ӕнувыд кӕнын. Ацы скъола, ацы гимназ стыр хъуыды дзы вӕрди, стыр ныфс дзы дарӕм, хорз сывӕллӕттӕ кӕй рауайдзӕн ацы кӕстӕртӕй, иннӕты хуыздӕрты ӕмрӕнхъ кӕй цӕудзысты царды. Гимназы ныртӕккӕ ахуыр кӕны 100 ахуырдзауы. Уыдонӕй ӕртӕ сты фыццаг кълӕстӕ, дыууӕ та дыккаг. Ног ахуыры азмӕ дӕр ныридӕгӕн даргъ номхыгъд ӕрӕмбырд ардӕм кӕй фӕнды ӕрбацӕуын, уыдонӕй. Уый та у фыццаджыдӕр ахуыргӕнджыты хорз куысты ӕвдисӕн. Стыр бузныг нӕ фӕнды зӕгъын, фыццаджыдӕр Вячеслав Зелимхановичӕн ахӕм скъола нын сфӕрстӕй. Ацы скъоламӕ куы рбацыдыстӕм, фыццаг къахдзӕф куы бакодтам, уӕдӕй тынг бирӕ бауарзтам. Мӕнӕ сывӕллӕттӕ зӕрдӕрухсӕй кӕй цӕуынц скъоламӕ, уый тыххӕй стыр бузныг Мадинӕ Викторовнӕйӕн ӕмӕ нӕ ахуыргӕнджытӕн. Ӕрыгон чызджытӕ сты, фӕлӕ нӕ сывӕллӕттӕм ахӕм каст кӕнынц, мӕнӕ цыма сӕ гыццыл кӕстӕртӕ сты, ахӕм каст сын кӕнынц. Ӕмӕ сын уый тыххӕй стыр бузныг. Гимназы сӕйраг нысан ӕнӕуый дӕр ахӕм у – сывӕллӕтты ӕргом мадӕлон ӕвзагмӕ раздахын. Ӕмӕ куыст ӕнтыстджынӕй кӕй кӕнынц, уымӕн ӕвдисӕн сси фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбон дӕр. Сывӕллӕтты кадджын уазджытӕн бацӕттӕ кодтой кӕфтытӕ, зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, алцыдӕр ирон ӕвзагыл. Стыр ӕнтыстдзинӕдтыл дзурын нырма ӕгӕр раджы у, фӕлӕ нӕ кары сывӕллӕттӕн цыдӕриддӕр ӕмбӕлы скъолайы ахуыры процессмӕ гӕсгӕ, уыдон сегас дӕр ӕххӕст кӕнӕм. Ӕмӕ кӕд абоны онг исчи дызӕрдыг кодта ирон ӕвзагыл ахуырад дӕлдӕр ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн, йе ирон ӕвзагыл чи ахуыр кӕны, уыдон цауддӕр уыдзысты уыцы сывӕллӕттӕ, уӕд уыдонӕн нӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ ӕппындӕр хомӕй дзы хомӕй тас ма уӕд адӕмы. Ацы ахуыргӕнӕндоны нырма дзӕвгар бирӕ азӕлдзӕн дзӕнгӕрӕг. Уӕдӕ сабитӕн та фӕстаг у, зӕгъгӕ, зӕгъӕн нӕй. Дарддӕр сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕртӕмӕй улӕфӕн бонтӕм. Сӕрды шоколад суадздзысты ӕмӕ та ног тыхтимӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕндзысты. Семӕ та сентябры гимназы къӕсӕрыл ӕрбахиздзысты ног скъоладзаутӕ дӕр, суинаг фӕсивӕды ног фӕлтӕр. Куымӕллӕгкаты Фатимӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.